Oke ya, kita mulai. Untuk lampu kepala ya, mobil Toyota Vios. Pertama, dari sumber arus ya, yaitu dari baterai masuk ke sekring utama ya. Dari sekring utama keluar masuk ke sekring distribusi. Ya, sekring distribusi. Oke. Dari sekring distribusi keluar masuk ke lampu kiri dulu ya, lampu kiri atau ya kiri. Nah, selanjutnya sekring distribusi 2 keluar, distribusi 2 masuk ke lampu sebelah kanan. Yang nomor 2-nya aja Nur. Nah, ya. Oke. Nah, masuk. Oke, ini selanjutnya kita beralih kepada switch kombinasi ya. Masuk sekarang di leak controlnya ya. Dari EL ya, kita masuk ke badan EL ya. Ya. EL ke badan ya, atau sekalian aja nih badan body ya, anggap aja ini udah kasis ya. Oke. Dari ya body masuk ke EL dulu ya. Dari body masuk ke EL. Dari sebelahnya pun bisa itu ya. Oke, EL ya, udah masuk dari EL keluar H, itu H masuk ke ED ya, itu dari leak control H ya, nanti kabelnya warna putih kalau nggak silap ya, masuk ke ED, masuk di dimmer ya, untuk lampu kepala ya, masuk ke dimmer. Udah, baru lanjutkan dari dimmer HL ke HL lampu. Dari dimmer HL ke HL lampu, baik ke kiri maupun ke kanan. Ya, ke kiri maupun ke kanan. Ya, dijemperkan aja. Dari bawah bisa denur. Dari sumber lah ya, mending dekat. Selanjutnya HU ke HU kiri dan kanan lampu kepala ya, ke kiri dan ke kanan bagian lampu kepala ya. Ini adalah siswa kita di kelas 12 TKR 2 yang bernama Nurul Anissa, untuk persiapan di uji Nurul Asana untuk uji kompetensi ya, uji keterampilan kompetensi yang akan dilaksanakan di bulan 5 setelah Lebaran ya. Hubungkan. Oke. Ya, kalau enggak dioper digantikan yang coknya itu badannya ya, terserah mana enaknya ya. Udah, ini udah bisa dilanjutkan untuk dites ya. Ya, di switch leak control dihidupkan langsung ya, di posisi lampu ya. Oke, alhamdulillah ini lampu sudah nyala. Ini lampu tembak ya, lampu jauh ya, lampu dekat ya, lampu ya, ini sudah berfungsi ya lampu. Ini lampu dimnya atau lampu tembaknya ya. Oke, dilanjut ke lampu tel atau lampu kota. Dari ya, lampu kota dari sekring ini distribusi masuk ke BT ya, sekring distribusi
masuk di bagian link control. Ini dia ya, yang ada simbol dari BT. B plus kok salah, dari apa ya, B plus panjang ya, mari ya, B plus ke sini. dari screen distribusi masuk ke B plus ya. Oke ya, ini tenaganya kuat dia nyucuknya. Dari lambang T ini ya, tel ini ke tel lampu bagian depan dan lampu bagian belakang ya. Ya, oke. Dihubungkan ya, bisa juga ya. Ini telnya dulu ya, T yang di control itu simbolnya adalah T ya. Dia kalau nggak silap warna kuning ya. Di selanjutnya kanan kiri muka belakang ya, kanan kiri muka belakang ya, kanan kiri muka belakang ya. Ya, dia kanan kiri muka belakang ini, jangan grogi ya. Ya gitu muka. Oke. Ya, bisa lagi ya. Betul. Iya, iya, Iya. Iya, iya. Oke, gitu juga tel ini muka belakang ya. Ya, enggak Pak ya, ini ya. Oke ya, ketepatan ini badan di lampu sudah ya, sudah terpasang di kasis. Hidupkan di link control ya. Ini dia, inilah lampu kota, alhamdulillah sudah menyala. Tinggal untuk BK di backup dari tel juga ya, untuk penerang BK ya. Ini lampu kecil pendek ya. Ini dia lampunya sudah hidup ya. Dihubungkan ke bagian ya. Oke. Nah, ini sebagai penerang ya, BK. Ini dia, ini lampu kota belakang, ini lampu kota belakang, dan ini depan, dan yang dekat lampu kepala. Oke, inilah dia hasilnya. Dan tes lagi lampu kepalanya ya. Ya, di depan, nah itu tetap jadi lampu kota hidup ya, menyala, lampu kepala juga menyala. Oke, matikan, off kan ya. Nah, sekarang kita masuk kepada tailing ya, lampu tangan kalau bahasa banyak, atau lampu sen, dan lampu hajat, lampu alarm. Oke. Dari screen utama kita masuk kepada kunci kontak yang posisi ya. Oke ya. Dari screen utama masuk kunci kontak, itu posisi BAT ya. Ini dia BAT. Dan dari kunci kontak keluar IG ya, IG enggak, dari IG masuk ya, dari IG ya, dari BAT tadi keluar ke IG. Nanti dari IG masuk ya, dari IG nanti masuk ya ke screen ya. Oke ya,
ke sekring distribusi. Dari sekring distribusi masuk kepada sistem. Ya, dari sekring distribusi masuk kepada sistem ya, elektronik kontrol turun sinyal dan hajat. Ini seharusnya dia rangkaiannya terbuat dari komponen elektronika, tapi alhamdulillah ini sesuai dengan fungsinya dibuat secara manual yang menggunakan ya ini komponen relay dan tomsol. Oke. Selanjutnya masuk dari ya ke sistem, masuk kepada BX. Ya, untuk bagian relay, untuk bagian placer atau tomsol. Ya. Digabungkan dengan IG tadi, sambungan. Ya, oke. Dari tomsol juga yang simbolnya L keluar ke lampu, nanti beban ya ke sistem. Digabungkan di atasnya ke sistem. Yang paling ini dia. Oke. Selanjutnya ya. Dia dari masuk dia ke ya dari ground ya, dari sistem ini, sistem ground masuk ke ya enggak, dari ground masuk karena body udah Bapak jumper di belakang, masuk ke azat switch, itu bagian F ya, F. Oke. Selanjutnya dari azat ini ada 3 kabel keluar ya. Pada saat dia on, dia adalah B+ yang bekerja, ya B2. Pada saat off B1, makanya B1 dialihkan ke TB ya pada turun signal. Ya, inilah untuk lampu tangannya. Ya, turun signal. Ya. Turun signal. Oke. Ya. Selanjutnya dari turun signal ini L arahkan ke sistem ya, turun signal elektronik ke L juga ya. Dari L kemari. Ya, oke. Ini dia dari L turun signal ya, dari switch kombinasi masuk kepada sistem. Gitu juga yang R-nya dari turun signal switch ya, dari saklar masuk ke sistem. Oke. Dan selanjutnya ya, B2 ini itu masuk ke E sistem juga lagi. Ya. Untuk menghidupkan lampu hajat. Ya. Untuk mengaktifkan lampu hajat. Ya. Sebelum ini dari distribusi ya, dari distribusi ya, keluar ya dari sekring distribusi masuk ke B+ sistem. Ya, udah. Selanjutnya dari keluar sekarang lampu dari TL ke ya, dari sistem masuk ke TL lampu tangan, baik atas dan bawah atau muka belakang. Ya. Ini dia. Ya. Oke, pasang atas bawah. Ini aja langsung di TL sini. Nanti dari ini dia, ini. Ya, itu dari sistem keluar baru sambungan ke atas ya, untuk kiri, kanan. Begitu juga yang sebelahnya, yang R-nya ya. Kiri, kanan. Ya. Sana belum panjang. Oke. Baru jemperkan ke depan.
Ah, udah nggak ada orang Kak, tinggal orang ini. Ini pun nggak punya uang jajan orang ini Kak. Cuma nih Kak? Ya, oke. Sekarang bisa dites. Coba hidupkan lampu hajat. Ya, kita tes pertama. Nah, ini ada masalah, bukan itu? Ya, tidak berkaitan ya. Ini berarti ada masalah mungkin ya lampu atau ya bagian badan. Ah, itu hidup ya. Coba. Ah, ini ya. Berarti sana yang goyang. Ya depan. Nah, coba. Enggak, maksudnya kurang padat ininya. Nah, ya. Udah ada. Nah, ini lampu sudah hidup ya. Sekarang di lampu sebelah kanan. Switchnya dinaikkan. Enggak. Nah, ini adalah lampu kanan sudah hidup menyala. Sekarang akan di-off-kan. Akan di-off-kan lampu hajat. Ya, ini lampu hajat ada menyala. Ini bisa jadi kita cek kembali yang arus B+, ya. Nah, ini karena belum dimasukkan. Ya. Nah, di sini ada kesalahan ya di ya dari B+ masuk ke Thomson BX. Ya, ke BX. Nah, ya, makanya nggak hidup dia. Ya, sini aja. Ya. Nah, ini agak sempit ya ruangannya, memang beginilah dia. Nah, dari L masuk ke sistem. Ya, bawahnya. Ya. Nah, inilah hiduplah dia. Coba matikan saklar Thomson. Nah, ya, itu saklar Thomson. Coba di on kan. Ah, dia hidup ya, ini. Nah, sekarang hidupkan turun signal ya, lead control. Nggak bisa. Ya. Ini turun signal kita hidupkan. Ya, ini adalah lampu kota ya. Lampu kota hidup dan masuk lagi pada posisi lampu kepala. Nah, ini dia hidup. Jadi ini sudah mewakili dari sistem penerangan dan tinggal nanti untuk lampu stop, lampu backup atau atrek ya, mundur, dan lampu ya gigi itu atau tinggal lampu box lagi, ini belum kita rangkai. Atau klakson sekalian. Klakson tadi ini belum kita pasang. Ya. Ya. Masuk ke sistem relay. Ya. Cari yang panjang ya. Inilah dia ya. Agak gugup. Ya, masuk ke relay ya, yang dia itu posisi bagai spool ya, magnet. Arahkan ke 30 ya. Ini kawan-kawannya juga melihat ya, ada 3 orang yang akan belajar ya. Lah betul 85. Oke. Iya. Selanjutnya udah ya. Masuk badan dari switch kombinasi bagian klakson ya. Ini ada on ya. Masuk ke 86 ya, bagian relay. Ya, ini dia. Masuk ke 86 ya. Oke. Salah itu. Salah ya, ke atas ya. Iya, ke atas. Oke. Yang 87 masuk ke 87 ke klakson. Ya, ini aja.
87 klakson. Nah, sekarang 86 itu masuk kemana nanti? Nah, sebelahnya ya. Ya, itu belum bisa aktif karena badan belum ada. Ya, mana tuh? Nah, ya, biar tahu ya, ini dari switch control karena ada penghubungan badan, dia masuk ke 86. Dengar udah 86 ya. 86. Ini ya. Sementara yang ini yang mana tuh? Ya, ini masuk 87. Yang tadi. Yang ini adalah badan. Ya, masuk ke body system ya, body. Ya, ke body. Ya. Ya. Sekarang loh. Body 22. Body. Oh, 22. Ini. Ini masuk ke 86. Ini baru. Ya. Baru 87 ke ya. Ke klakson. Ya. Nah, oke. Ya, coba dites dulu. Itu. Nggak hidup. Kenapa? Tadi Pak, badanku sambung sini. Ya udah badan ya, karena ini udah Bapak sambungkan badan ya. Ya, katanya sini. Oh, terkejut. Ya, ini dia nyambung. Dia nyambung ya. Karena dia langsung jadinya. Sekarang badan dari sini. Kenapa? Karena ini adalah saklar. Ya. Saklar seharusnya ini ada yang nggak beres. Ya. Oh. Ini mana ini tadi? Yang cocokkan situ. Ini nih atas ini. Ya, bukan ke situ ya, Bang ya. Oke ya, coba. Ya. Oke, berarti ini ada masalah ya di sini ya. Mana ini kita lihat bagian belakang ya, body ya. Ini dia enggak. Coba pejet. Sementara di sini hop, ini salah. Ya. Badan. Oke, nah coba ini kita apakan. Ya, oke ya. Paham itu kan? Ya. Karena di sini pun sebetulnya badan juga ini, ya. Kontak ya, dia kontak. Nah, itu untuk lampu hajat ya. Nah, ini. Oke, ya. Kita tes lagi. Lampu hajatnya on kan? Hidup. Oke. Klaksonnya juga sekali lagi. Ya, lampu kepala putar switchnya. Ini lampu kota satu kali lagi. Nah, ini. Nah, ya. Oke. Jadi di sini switchnya ini untuk menghidupkan lampu kepala ya. Ini udah otomatis dia lampu dekat ya. Nah, ini udah otomatis lampu dekat, dan sementara kalau diatrekan, dimundurkan dia lampu jauh ya. Kembali lagi lampu dekat. Ini kalau di lampu tembaknya atau dimmernya. Jadi ini hasil dari hari ini, dan ini adalah untuk bahan pelatihan atau ujian UKK yang akan datang. Dan ini mengikuti aspek dari mobil Vios ya, Toyota Vios. Alhamdulillah rangkaian ini sudah terpasang, tinggal kita merangkaikannya kepada sinyal indikator, kepada lampu stop, lampu brake ya, lampu atrek, lampu box ya. Ini akan kita lakukan. Mungkin ini aja, lebih kurangnya saya ucapkan terima kasih.
hasil rancangan dari Bapak kemarin untuk uji kompetensi sistem listrikan penerangan pada mobil Vios, Toyota Vios, yang insya Allah akan diujikan sesuai dengan materi uji kita di sistem kelistrikan. Jadi ini adalah rangkaian sistem kelistrikan penerangan, dan nanti kita lanjutkan kepada sistem starter, selanjutnya sistem pengisian dan sistem pengapian. Jadi sampai di sini aja dulu rancangan Bapak, simulasi Bapak yang Bapak buat ini. Lebih kurang Bapak buat kemarin itu makan waktu sekitar 4-7 hari ya, untuk menyempurnakan posisi ataupun panel ini untuk menjadi alat peraga untuk bahan ujian nanti. Mungkin ini aja. Bapak ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.